Salut les amis, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne Mon Monde de Geek. Alors aujourd'hui, une vidéo maître de l'univers. Je suis content, hein, vous savez que j'aime bien vous faire des vidéos maître de l'univers. Alors aujourd'hui, c'est une figurine que j'ai reçue un petit peu tard. Hein, je ne l'avais pas commandée à sa sortie. Il s'agit de Stridor. Voilà, le cheval robotique, donc des maîtres de l'univers. Donc Stridor, magnifique figurine, véhicule, cheval, appelez-le comme vous voulez. Voilà, moi je l'ai eu un petit peu tard parce que voilà, je l'avais pas commandé à sa sortie. Tout ce qui est playset, maître de l'univers, véhicule, je voulais pas les faire au départ parce que pour un manque de place évident. Le château des ombres, je l'ai pris obligé. Forcément, celui-ci, je le voulais. Alors, pour la petite histoire, c'est la maman à Jean-Claude qui m'a vraiment donné envie de me l'acheter puisqu'elle a offert pour le fils de Jean-Claude, hein, pour son anniversaire, hein, le petit bonhomme qui a 3 ans maintenant. Et elle lui a acheté. Donc, je l'ai vu et je lui ai dit... Je peux pas passer à côté, franchement, je peux pas passer à côté étant un fan des maîtres de l'univers. Il me faut Stridor, d'autant plus que je ne l'avais pas lorsque j'étais gamin. Donc je l'ai directement commandé sur Amazon, j'ai cliqué, je l'ai eu le lendemain, super rapide comme d'habitude. Alors le packaging toujours magnifique, j'adore les packaging. Voilà, donc ça c'est des boîtes vraiment qu'il faut garder. Hein. On voit Musclor qui chevauche Stridor. Alors pour la petite histoire, Stridor, il a été, c'est le maître d'armes hein, qui l'a conçu. Il est souvent, si je crois, si je dis pas de bêtises, chevauché par Fisto. Moi en tout cas, je vais le mettre avec Fisto parce que je trouve qu'ils vont bien ensemble avec son armure, tout ça. Donc voilà, donc d'ailleurs on le voit Fisto, hein, il est sur la photo là. On voit Fisto, on voit Skeletor derrière, super. Je vous montre un petit peu l'arrière. Toujours de magnifiques illustrations, hein, j'adore, hein, c'est vraiment très beau. Hein, le château des ombres, voilà, je vous montre un petit peu de côté avec le nom du robot et pareil derrière. Stridor, oui, puisque c'est un robot. Bah écoutez les amis, c'est du Mattel bien évidemment. Hein, voilà, va pas encore le préciser, pas besoin de le préciser. Je vais l'ouvrir et on va la découvrir ensemble. C'est parti. Alors le robot, bah le voici. Ah bah je regarde pas de me l'avoir pris. Franchement, regardez-moi comme il est beau. Il est magnifique avec ces espèces de, je sais pas comment ça s'appelle, de sangles là pour pouvoir le chevaucher. Regardez-moi ça comme il est beau. Alors j'ai pas le vintage, enfin j'ai pas, oui le vintage est pas mal aussi. Hein. J'aime bien le vintage, j'ai failli le prendre, vous pouvez le trouver sur Vinted ou des sites de vente en ligne, hein, il est plus très cher. Je vous montre l'arrière, donc il y a des autocollants, vous voyez, il y a des autocollants à l'arrière, il y a le tableau de bord à l'intérieur, la queue, alors bien évidemment tout est articulé sur ce cheval. On peut lui retirer, donc il y a 2 armures de rechange, je vais vous montrer les accessoires. Donc voilà, on peut lui retirer donc l'armure, on va la retirer comme ça, je vous montre la tête de Stridor, alors super articulé au niveau du cou, donc ça c'est bien, au niveau de la tête, vous voyez il y a tout qui bouge, au niveau des pattes, donc les pattes sont articulées, au niveau des sabots, au niveau des genoux, des jambes, vous voyez tout est articulé sur ce cheval. Je vous montre un peu l'intérieur. Donc là, il y a un trou pour pouvoir mettre la tige dynamique, pour pouvoir le mettre en hauteur. Je vais vous montrer ça tout à l'heure. La queue également. Et là, on a effectivement les espèces de missiles. On va pouvoir lui mettre des missiles également devant. Donc, je vais vous montrer tout ça. Donc, le Stridor, super. Je vais vous le faire tourner, hein, restez jusqu'à la fin de la vidéo. Après, je vais vous faire des petits visuels. Alors, je vais le poser. Est-ce qu'il tient bien? Ouais, ça va. Attendez, je recule un petit peu. Comme ça, je vous montre. Donc, il tient bien. Alors, qu'est-ce qu'on a au niveau des accessoires? Alors, il a effectivement une armure de rechange. Voilà, ça fait un petit peu médiéval. Hein. J'aime bien, hein. Ça fait médiéval. Je pense que je vais lui mettre celle-là. Ouais, je pense que je vais lui mettre celle-ci. On va regarder ça d'ailleurs. Je vais regarder tout de suite. Est-ce que ça lui va bien? Ouais, classe. Ah, il pète. Franchement, il pète. J'adore. Donc, on va lui mettre cette armure. Alors ensuite on a si j'arrive à les ouvrir, on a 2 espèces de missiles. Voilà, 2 missiles. Et tout est vraiment bien emballé. Hein. Donc 2 espèces de missiles. Donc les missiles, ils viennent se mettre à ce niveau-là. Donc ils viennent se mettre devant. Hop. Voilà, vous voyez, les missiles, ils viennent se mettre ici. On va lui mettre le deuxième. Ah, il est classe. Franchement, je suis vraiment content. Je regrette de ne pas l'avoir pris plus tôt.
Je sais pas pourquoi je les prends pas tout de suite. Je suis belle parce qu'après je me dis, Mickaël, pourquoi? J'ai vu des reviews, hein, j'ai vu les reviews des copains effectivement, mais je savais que j'allais tôt ou tard me le procurer. Et alors il y a également des effets. Alors, je sais pas si c'est des effets de flamme. Alors flamme comme ça. Hein. Donc il a des espèces de flammes, vous voyez, qu'on va pouvoir lui mettre directement sur les missiles. Alors moi je pense pas que je vais lui mettre parce que je trouve que ouais, ça fait un peu chargé quand même. Hein. Ça fait un peu chargé. Attendez, on va lui mettre les deux. Voilà. Alors attention. Donc bien évidemment les missiles sont amovibles. Vous voyez, hop, comme s'ils tiraient. Alors il y en a une derrière également. Bon, va falloir faire gaffe à ce qu'il se crame pas la queue. Bon, moi je l'exposerai pas comme ça. Je trouve que ça fait un petit peu trop chargé quand même à mon goût. Et on va terminer par le socle. Donc on a une espèce de tige transparente, de tige dynamique et la base. Alors la base, la particularité, il y a une photo derrière, c'est que vous pouvez le fixer avec le château des ombres. Vous voyez, là on a une petite photo. Voilà, si vous voulez, vous pouvez le fixer avec le château des ombres. Donc ça c'est cool. Et on va lui mettre encore donc ceci. Alors on va monter tout ça, c'est très simple. Hein. C'est pas très compliqué au niveau du montage. Alors si je dis pas de bêtises, ça se monte comment ça? Voilà, ça se monte comme ça. Donc le socle, voilà, pour pouvoir le mettre également soit en mode dynamique ou alors ça vous l'enlevez. Si j'arrive, voilà, ça vous l'enlevez. Vous posez le cheval. Voilà, vous pouvez même attacher le cheval comme à l'époque du Far West. Vous voyez, quoique, moi si vous voulez l'attacher avec les espèces de lanières, je sais pas si on y arrive. Voilà, comme s'il était attaché comme ça. Ouais, c'est pas mal. Alors, on va lui mettre la tige dynamique. Et là, tout simplement, vous n'avez plus qu'à fixer la tige. Alors, attendez. Ouais, c'est un petit peu compliqué. Tadadidadim, tadadidadim. Ça tient pas bien. Voilà, comme ceci. Ouais, c'est pas mal. C'est pas mal. Moi, j'aime bien. Donc, par contre, les missiles, ils ont un petit peu du mal à tenir. Il faut bien les enfoncer. Hein. Ils ont tendance à se casser la figure. Alors, on va mettre un personnage avec. On va mettre Fisto. Mais moi, je vais prendre Fisto des Révélations parce que les Origins, les figurines Origins sont un peu petites. J'ai l'impression qu'elles s'enfoncent dans le personnage. On va mettre Fisto. Hop. Et on va voir ce que ça donne. Ouais, bah, il claque. Hein. Franchement, il claque. Dites-moi ce que vous en pensez dans les commentaires. Ah, il se casse la gueule. Ouais, pas mal. Hein. Il est génial. Par contre, moi, je ne vais pas l'exposer avec... Je vais lui enlever les missiles. Hop, on va retirer les missiles. Et on va retirer ceci. Voilà. Moi, je pense que je vais l'exposer comme ceci. Voilà, tout simplement. Voilà, Fisto. Alors, vous pouvez mettre tous les personnages. Hein, vous pouvez mettre tous les personnages que vous voulez. On va lui mettre les sangles à ce niveau-là. À l'intérieur. Ouais, c'est pas évident. Voilà, comme s'il le chevauchait. Magnifique figurine. Superbe. Je suis vraiment content de l'avoir dans ma collection. Alors, c'est une figurine que vous pouvez trouver sur Amazon. Hein. Je vous mettrai le lien d'achat dans la description. 34,99 €, 35 €. Donc voilà, c'est pas très cher. Franchement, les véhicules maîtres de l'univers, ils sont vraiment pas très chers dans la gamme des Origins. Voilà les amis, j'étais très heureux de vous présenter donc Stridor. Hein. Je suis un petit peu à la bourre sur cette review, mais bon, vaut mieux tard que jamais. En tout cas, moi, je suis vraiment content de l'avoir dans ma collection. Voilà les amis, écoutez, n'hésitez pas à me dire ce que vous en pensez dans les commentaires. N'hésitez pas à liker, à vous abonner comme d'habitude. Et moi, je vous dis à la prochaine pour de nouvelles vidéos. Allez, portez-vous bien. Ciao, ciao.